Bonswar, byenveni pour nou progranm Tet a Tet. E tanto nou pou koz avek Bishop French Chang Him, en zonm avek plen sazes, e topik ki nou pou kouver tanto se pardon. Bishop Chang Him, bonswar e mersi pour reponn nou lapel pour partisip avek nou. Msye Dofe, mersi ki ou'n envit mwan, i en plezir. Bishop, kisisa pardon? Pardon, ou kapab dekrir li dan plizyer fason, me selman en fason tre senp. Dan en kote pratik, dizon dimoun in dwa ou en larzan. Petet in pret larzan, i pa kapab repey ou, ouswa i pa repey ou. Alor ou efas sa det. Sa en keksoz ki i kapab arive toulezour. E prezan dan son konteks personnel, imen, en dimoun in bles ou. Bles ou nenport ki fason. E ou prezan ou pardonn li dan ou leker, ou pa mazin okenn vanzans pour li, ou kontinyen ou larout. Ki li osi kapab kontinyen son larout. Be, Bishop, how often oubyen kantite fwa mon merit pardonnen? Pour dir mwan en kestyon biblik la. E sanmenm kestyon akoz, par egzanp, dan Labib, ziska set fwa, be ler disip ti demann Zezi sa kestyon, i dir 70 fwa set fwa. Ou pa pou konte ziska 490. Ki le dir alor toultan. Toultan, tou lazournen, en dimoun i merit, Yeah, se sa son prensip, me se pa sitan senp ki sa. Akoz pardon osi annan son timing. Petet la mon pa kapab pardonn ou, me si mon bezwen reflesir lo la. Konnen konman dir ou tou sa, se ki letan mon'n travay en pti pe avek restorative justice, kot prizon, ouswa dan nou travay pastoral li menm. Ou vwar dimoun ki dir ou, pour le moman la, i ankor tro fer mal, i ankor tro kri. Me selman les mwan reflesir lo la. In arive de ka kot dimoun pa ankor kapab arive pardonnen. I annan de ka kot in retournen, me dimoun, par egzanp, in zet lavi en lot. Ki finalman, fanmir ti kapab dir, nou pardonn ou. Manman pa pou retournen, selman nou'n fini, nou pardonn ou. Be, Bishop, eski ler nou pe pardonnen, nou pa pe kontinyen ankouraz dimoun pour komet bann aksyon, akoz sak fwa zot fer, nou pardonn zot? I depan lo zot, parski ler mwan mon pardonnen, ou pardonn mwan, eski mwan mon pe resanti okenn keksoz? Parski si sa dimoun ki ganny pardonnen pa pe resanti nanryen, vedir i annan en problenm li. Be vwala, se sa mon lot kestyon. Eski mon merit pardonn en dimoun ki li i napa okenn remors? Sa i son problenm. Parski mwan mon bezwen et lib. Ler mwan mon pe pardonnen, konmsi mon annan mare ek en lakord, Msye Dofe. E mwan mon pe tenir sa lakord. E mwan mon bezwen toulede mon lanmen lib. Konnen, petet si mon kapab al dan en pti konteks Labib, pour Zezi ti dir set parol lo lakrwa. Sa enn premye ki ti prononse, Papa, pardonn zot, akoz zot pa konnen ki zot pe fer. Sa tou dimoun i konnen. I ti dir sa an premye pour li et lib, pour li kapab akonpli misyon ki ti devan. Ler ou pa pardonnen la, i anmar ou menm. Be, Bishop, eski si mon pardonn en dimoun, mon merit kontinyen reste dan en relasyon abisiv? Parey i annan vyolans domestik. Mon madanm i bat mwan, mon kontinyen pardonn li, be eski mon merit kontinyen reste dan sa relasyon, lefe ki mon pe kontinyen pardonn li, i pe kontinyen abiz mwan? Non, sa i vin labi, sa pa kapab kontinyen. Ou konnen, parfwa, nou vwar dan lavi kot en dimoun i pe ganny abize, pe ganny bate dan relasyon, dizon, msye ek madanm, i dir, mwan, i dir, sa mon lakrwa. Se pa lakrwa sa. Sa ou pe les en dimoun kontinyen fer ou soufer. Parski ler en dimoun pe abiz ou koumsa, petet ou annan zanfan osi pe pas martir. I annan landrwa osi ki nou kapab ale. Bezwen fer kler ek sa dimoun osi ki mwan mon pardonn ou, selman mon pa pou reste la pour kontinyen bis mwan konman en tanbour. Non, sa i pa en keksoz ki oke. Be Bishop, enn bann kestyon enportan. Ki mannyer ou pardonnen? Ki mannyer mon pardonnen, mon deside pour dir mon anvi pardonnen, e ki prosedir mon fer pour mwan pardonnen e pour mwan konnen pour dir mon'n pardonnen, oubyen mon'n ganny pardonnen? Dakor. I annan en kote personnel, kot mwan dan mon leker, dan mon lavi, mon dir mon'n pardonn entel. Selman li pa konnen li. Par egzanp, dan legliz, dan tou bann rankont, i annan konfesyon. Konfesyon ki nou fer an group, konman kongregasyon, e annan konfesyon ki nou fer osi avek en pret. Ou'n pardonnen sa dimoun, sa premye keksoz, ou'n fer ou devwar. Me selman i annan sa lot bout prezan, pour sa dimoun ki'n ofans ou, swa ki ou'n ofanse. Alor, i pou bezwen en rankont. E sa i pli konplike prezan. Sa dimoun i anvi rankontre ou, swa ou pou anvoy en mesaz atraver en lot dimoun pour dir mon'n pardonnen. Me Bishop, eski ler mon'n pardonn en dimoun, i efas sa responsabilite lo sa dimoun ki'n komet sa mal? Premyerman, i liber ou. E dezyenmman, li, i depan ki pou fer avek sa pardon. Konnen, la i vin en pe pli konplike, parski, dizon, en dimoun in, mon a donn en legzanp tre direk, en. En voler i vin kot mwan, i pran mon Sennon, Sennon ki ti'n beni, ti spirityel, mon pe servi. Apre mon konnen pli tar lekel ki'n pran sa Sennon. Prezan ler mon zwenn avek li, i dir mwan, bon, mwan ki'n pran, pardonn mwan. Mon dir, mon pardonn ou, me selman mon ti a kontan reganny mon Sennon. I dir, mon pa kapab donn ou akoz mon'n vann li. Konnen, in vann li ek en lot dimoun. E mwan mon'n fini pardonn li, prezan li, i annan sa zafer ki nou apel restitisyon osi. Konnen, par egzanp, pour sa rezon osi ki dimoun pe dir, be, dimoun ki'n fer fot, zot in kondannen. Zot pe santi, petet santi zot napa problenm, me i annan osi ki ti a kontan fer en keksoz. Senpleman de retour, prezan fer en keksoz pour ou santi ou ki ou'n eseye, ki ou annan en serten, ou santi ou lib, ki de retour, i annan en restitisyon ki'n arive. Mon'n fer en keksoz pour dir mon'n travay, ouswa mon pe rann en sonm larzan ki mon ti'n pran. I vin de kote sa. E i pa sitan fasil. Nou bezwen obzerv sak ka dan son konteks pour li. Be, selman, Bishop, eski, ki vedir mon pardonn ou, ler dimoun, mon pardonn ou, me mon pa bliy ou. I normal sa, oubyen si ler mon pardonnen, mon merit bliye? Non, ou pardonnen, me selman ou lespri, ou pa kapab efase. Bon, ler mon dir mon pardonnen, selman mon pa oubliye, mon mazinen, me selman mon napa okenn rankin dan mon leker. Par egzanp, konman mon tonbe, mon ganny krose, in bande, pli tar, mon pou vwar sa mark kot mon ti ganny blese. Selman mon pa santi li. Sa mark i la, mon pa kapab efas li, mwan. Ou pa kapab oubliy sa tor sa dimoun in fer ou, selman i pa dan ou leker. Ou napa okenn rankin pour li. Me, Bishop, ki arive si en dimoun pa anvi pardonnen? La nou pran, annou pran li lo en pwennvi kretyen prezan. Ki arive si en dimoun pa anvi pardonnen? Ya, ou pa kapab fors li, en. Parey mon'n dir o komansman, petet li pa ankor pare. Mon pou donn ou en ka kot, ou konnen dan konteks pastoral kot nou travay la. Se en dimoun, bon pti laz, i ti pre pour li kit later, pre pour li mor. Nou zwenn li ek mwan, i dir mwan koumsa, mon annan en gro regre. Akoz tou dilon mon lavi, i annan en konteks kot mon ti a kontan demann, mon annan en zanfan, mon ti a kontan demann li pardon. Konnen? Akoz pandan tou sa letan la, mon pa'n vreman fer mon travay anver li konman papa, me selman letan ki mon'n ariv dan sa sitiasyon, mon lespri anpe. Alor, mon ti a kontan i vin vwar mwan, pour nou kapab koze nou toulede, pour mwan dir avek li, mon sorry, pardonn mwan. Mon ale, mon vwar sa dimoun. I ti'n gran, i dir mwan, non, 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 pa kapab pardonn li. Mon dir, mon konpran, me selman, mazin en keksoz, papa i pa pou la toultan. I pe ale, e kot i pe ale, li ti a kontan ganny sa pardon, e ou osi pou kontinyen viv. Mon fer li, mon dir, ou ti a kontan mon vin avek ou. Mon fer li pli fasil. I ti deside non. Alor, pour reponn ou kestyon, pa kapab fors en dimoun. Selman a kek pwen dan son legzistans, swa isi, ouswa dan leternite, i pou bezwen fer fas avek sa. Avek sa, konsekans sa. Konsekans sa. Se sa. Me Bishop, apre tou sa ki ou'n pas atraver, ou'n perdi en frer, eski ou'n reisi pardonn bann koupab? En keksoz, mon ti bezwen fer li depi komansman. Sa sitiasyon perdi mon frer la pli konpleks ki ete. Konpleks dan sans, mon frer Davidson ti apel li Son. Mon bezwen met li dan konteks ki li ti ete pour lafanmir. Ti annan 10 nou, e papa ti mor letan lanmwatye parmi nou ti ankor lekol. E sete Son ki ti pran, i ti'n fini aprann sa travay bizoutye, watchmaker. Li ti kontinyen sa travay, e li ki ti swanny larestan nou. Alor, ler li ti ale, nou ti santi, sirtou bann ki pli pti, nou'n perdi pa senpleman en gran frer, me en dimoun ki ti en dezyenm papa pour nou. E la prezan, sa ki konsern mwan, pa akoz mon pe travay pour legliz, me akoz mon'n aprann osi ki pardon i enportan, mon'n pardonn depi komansman. Wi, be eski fanmir oubyen zanfan ou frer, zot in ganny fer en pti... Wi, be mon kontan ou demann mwan kestyon, akoz la i vin en lot konteks. Mwan, mon konnen ki mwan mon'n fer, ki mon pe santi, avek mon bann neve, nyes, annan plizyer zot. Sa ki zot in pas ladan. Ou konnen, akoz kestyon zot pe demande, nou tou nou pe demann sa kestyon, pour ki rezon ki i ti perdi son lavi? Ou konn plizyer zistwar. Zistwar, konteks. Be nou, nou ankor pe rod laverite. Ou konnen? E sa laverite ki nou, nou bezwen gannyen, mon'n fini pardonn, me en lot bout ki mwan mon ti a kontan konnen. Mon osi, pour ki rezon ki i ti ganny anmenn kot kordgard, kot i ti perdi son lavi. Se sa kestyon bann zanfan osi pe demann. Be eski petet ou krwar pour dir Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon i a kapab ede omwen pour anmenn sa morso manke dan sa? En kestyon ki pou releve definitivman, si zot pou kapab, e prezan, lekel ki nou pe demande pour demann sa kestyon? Konnen? Akoz i annan dimoun ki'n vwar, ou annan bann temwen ki ti la. I ti, legzanp, mon pe met fler kot simityer apepre 4 an pase. Lavey fet de mor, la Tousen. Mon tann en msye par lao kot simityer i kriy mon non. I pe plere li. E i kriy a ot vwa, mon ti la ler zot ti touy ou frer, i lo mon leker. Ki vedir alor, i annan dimoun ki'n vwar. Ou konpran? Be se sa, alor, sa komisyon nou ekspekte pou anmenn plizyer dimoun. E la, nou swete sa laverite i ava sorti. E ler sa laverite in sorti, eski la ou pou ganny sa fermtir total, sa bout ki manke, i ava pran plas dan sa puzzle? Ya. Pour mwan, wi, i ava ferm sa dernyen bout. Selman mon'n fini, pa mon'n fini. Alor, mon'n ganny geri, mon ti kontan zis mon kiryozite. Ki pou arive avek mon bann neve e lezot, parski zot in pas martir, kan zot perdi en papa, e sa lepok la, ou konnen, me sitiasyon finansyer ete, in tromatiz zot osi dan en fason, enn sa bann garson, enn sa bann dimoun ki ti fer kou, pa ti konnen kot son papa i ete, met fizi dan son labous pour teroriz li, pour li dir kot papa, i pa konnen, li ti krwar i pe al mor. E sa in afekte li ziska prezan, i pa ankor geri ek sa. Ou konnen konmela, non, counselling ki nou fer, nou fer plizyer, ki sa lepok, nou pe koz 40 an pase. Konnen? Sakenn in viv ek son douler. Lot kestyon mon ti a kontan konnen osi. Zour koudeta, Ti annan dimoun ti'n vin vid petrol, mon ti mansyonn sa dan sa rankont ti fer ICCS. Ler mon ti leve sa Dimans bomaten, ti annan en gro loder petrol an deor lakaz, swa an deor legliz ou partou, ti'n vide petrol, benzin, pa konnen kwa, san pa ti'n alime. Me, Bishop, en kestyon, eski zot ti en threat, ou frer, ou fanmir, zot ti en threat pour sa gouvernman pandan sa lepok? Me se sa ki nou pa konnen. Bon, konmsi i paret mwan target pa ti zis mon frer ki ti mor, me nou fanmir. E en parol ki'n ganny dir, mon pa pran parol ordinerman konmsi konman en keksoz, me selman sa parol ti ganny dir ek enn mon fanmir, ki sa fanmir Chang Him pou bezwen alor disparet, mon kit enn selman konman esantiyon. Sa mon demann, be, konnen, pour ki rezon? Pour ki rezon, vwala. Mon ti pe demann ou en kestyon. Me non, nou pa konnen, nou. Nou pe viv nou lavi trankil. Mon konnen mon frer ki ti mor, i ti enplike dan politik avek Msye Mancham, i ti en aktivis. E parfwa i ti desot born, mon krwar alepok la, ou konnen dimoun pe sikann kanmarad, e li parfwa i ti eksite. Me selman sa, i ant li avek sa group, me akoz nou tou, eski nou tou nou ti pe pey konsekans sa aksyon mon frer. Aksyon mon frer, sa mekontantman, petet menm sa laenn zot ti annan kont li, mon pa konnen mwan. Me, Bishop, resaman, Prezidan Faure in demann pardon lafanmir Bernard Jany, enn parmi bann viktim koudeta. Me nou konnen i annan bokou lezot dimoun ki'n perdi zot lavi. Ki ou resanti lo la, ou? Premyerman, se en konteks ki lafanmir Jany ti dir, e par kont sa fanmir, an kontak avek zot apre, zot ti pe rankontre Prezidan Faure, e ti annan en dyalog ki'n arive, e sa zot, sa State House, zot in remersi li. E sa i konteks fanmir Jany. E prezan annan lezot ankor. E prezan ki nou pa konnen, eski Laverite avek Rekonsilyasyon, sa komisyon ki pou fer sa, Prezidan pe mazin pou rankontre lezot dimoun pou fer menm keksoz, ki nou, nou'n santi sa pour sa fanmir Jany. E nou konnen akoz ki li i ti perdi son lavi, se dan konteks travay ki i ti pe fer. Me leres i annan, i ankor, i annan ta pwen denterogasyon. In perdi son lavi dan call of duty. Call of duty, se sa. Me tandis ki lezot ti napa call of duty, e... Ya. En lot rezon ki nou, nou pa konnen. OK. Ya. Be, eski ou ti ankoler akoz ou in negliz lezot? Non, mon pa ti ankoler. Mwan, mon en dimoun ki annan bokou pasyans, apre si ou met keksoz dan son konteks, se en dyalog avek fanmir Jany, i kapab en dyalog osi avek gouvernman, avek petet mon bann neve avek nyes. Me selman mon panse tou keksoz i annan son letan. Alor, nou espere. E ki mannyer ou, antan ki enn bann viktim, ki mannyer ou war sa zes ki, OK, Prezidan i form parti, sa, i ti form parti, me sa lepok i ti annan 14 oubyen 15 an, ki ozordi li ki pe anmenn sa fardo tou lezot, pour tou lezot ki'n fer, e li pe pran, i fer sa pa. I tre onorab sa. Konnen, par egzanp, keksoz ki nou fanmir in fer, legliz i bezwen demann pardon pour plizyer keksoz ki'n arive. Bezwen demann pardon, par egzanp, ki'n arive pandan lesklavaz. Ou konnen? Parski legliz, parfwa, ou ti ganny lenpresyon i ti pe side avek bann dimoun ki ti annan lesklav. Ou konnen? Mon pe met sa dan konteks. Akoz i tre, mon krwar, onorab ki Prezidan in fer sa. E pe fer li de lapar gouvernman, de lapar osi pei antye. Bishop, bokou dimoun, fanmir, pa ankor ganny fer en pti, ou konman en nonm plen sazes, ki ou pou dir zot tanto? E konman en viktim? Yeah, i sa mon konn, ki nou konn zot konteks. I annan dimoun ki parey dan ka mon fanmir, nou ti a kontan konnen akoz. Dezyenmman, si nou'n perdi en fanmir ki nou pa'n zanmen vwar li ankor, ki ti arive ek li? konpran? Ou pa kapab fer en servis requiem, parfwa en memoryal, en pti keksoz spirityel. Kot apre en tan ou panse, petet i ankor la, i pou retournen, be ou'n espere, espere apre. Alor, mwan, mon krwar, Msye Dofe, ki sak fanmir ki dan sa sitiasyon, son konteks i pour li, nou bezwen regard li dan sa sitiasyon ki li bezwen. I annan de fanmir, par egzanp, letan mon'n koz avek enn de lezot dan rekonsilyasyon avek laverite, mon'n pare pour pardonnen, zot dir, selman mon'n perdi mon later. E mon ti a kontan ganny konpansasyon pour sa. Ou war, alor i vin en keksoz ki konplike sa, laverite, rekonsilyasyon, i pran plizyer lannen sa. E ki letan mon krwar, parski mwan se li bezwen sa gerizon. Bishop, mon dernyen kestyon. Ki fodre fer pour ki nou bouz devan e oubliy sa bann peryod nwanr dan nou listwar, dan nou pei? Fanmir, pei antye, ou pe mazinen? Pei antye. Yeah, be, mon krwar Msye Dofe la kot, kan i dir, bon, nou pe atann avek enpasyans laverite avek rekonsilyasyon, truth reconciliation. E i ti a bon ki pran pa, ki arive avan tro lontan. Parski annan dimoun in deza mor. E en keksoz ki ou pa geri li konmela i reste, parey en det ki ou'n pran, ou'n pran en loan, fanmir ki vin a lavenir ki pou pey konsekans. Alor mon krwar pour lapar nou bann zanfan ki pe vin apre nou, i ti a bon ki sa Komisyon Laverite Rekonsilyasyon i ganny arive, e prezan nou a vwar ki sa i aporte. Alor, par egzanp, Sid Afrik, i pa'n akonpli tou sa ki i ti annan pour li akonpli. La mon kontan kot Msye Barry Lane in fer en gro travay lo la, konmsi in etidye, mon krwar, pre 50 sa bann pei ki'n al dan sa legzersis, ki zot lavantaz, ki zot mankman, i ti a bon ki Sesel i fer li byen. E prezan nou a vwar, ler sa in arive, ki reste pa konmsi ou pe netway landrwa, ou pe koup aye, annou fer en bon travay kot nou a vreman kapab dir la nou'n fer li byen, dimoun in pardonnen, nou kapab move on, me selman nou bezwen monitor li toudilon. Bishop, ki lavenir e ki swe ou annan pour sa pei? Mon dernyen kestyon. Me sa kestyon, toultan mon dir, si nou dir keksoz, petet vin tro fasil, mon kontan Sesel. Me ler ou kontan Sesel, ou bezwen rod son boner antye, dakor? E pour mwan, pour laz ki serten parmi nou, nou'n arive, nou mazin nou zanfan. Sa kontan ki nou zanfan i grandi dan en konteks lape. Mon swe pour Sesel, se ki kantite keksoz ki nou vwar ki i devret arive, devret alor ganny sa pardon, rekonsilye nou. Apre osi regard tou sa bann keksoz ki pe mars mal dan sa pei. Nou'n perdi en kantite keksoz ki ti bon avan. Konnen? Zis en pti legzanp, letan ou pe kondwir, ou pe drive, ou arete, ou les en dimoun pase, i pa ni regard ou, i pa ni fer en pti alo, konmsi ki'n arive, e prezan sa i fer ou konmsi ankoler. I kapab ou le gat ou lazournen, me si ou fer mwan en pti alo, en pti sourir. Konnen? Ki mon pe serse vreman sa ki pli bon pour Sesel. I annan dimoun in dir, annou vin en pei model. Natir in donn nou tou sa ki nou bezwen. Annou prezan fer nou dimoun vin konpatib, vin parey sa natir, vin zoli, vin bon. Me sa i pa kapab reste zis en rev, i annan bokou keksoz ki'n arive, kantite blesir, i annan en gro travay. So nou bezwen en rev. Bishop Chang Him, mersi bokou pour partisip avek nou dan Tête à Tête. Vwala, sete Tête à Tête avek Bishop Chang Him ki'n enn tre enteresan. Mersi bokou. Randevou semenn prosenn.